Cześć, witajcie! Miło mi Was znowu gościć w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przygotować bardzo prostą do zrobienia i całkiem szybką przekąskę imprezową, chociaż nie tylko imprezową. Będą to paszteciki. Paszteciki na cieście francuskim, które można sobie kupić gotowe w sklepie, a nadziane będą farszem szpinakowym. Takim farszem, jaki moja mama z reguły wkłada do naleśników, a ja dzisiaj przygotowałam z nim paszteciki. Będzie to przysmażony szpinak razem z cebulą i z czosnkiem, z dodatkiem żółtego sera, który można też ewentualnie zastąpić serem feta. Bardzo smaczne, dosyć szybko się pieką, zwłaszcza jak się dobrze nagrzeje piekarnik. Ja już kilka tych pasztecików zjadłam, są bardzo dobre i bardzo szybko schodzą, dlatego warto na imprezę przygotować je z podwójnej porcji. Przygotowanie pasztecików zaczynam od pokrojenia drobno cebuli. Na patelni delikatnie topię masło klarowane i szklę cebulę, a kiedy cebula już się zeszkli, można dodać do niej czosnek. Ja przecisnę czosnek przez praskę, ale można też bardzo drobno pokroić go nożem. Podsmażam jeszcze chwilę, aż czosnek również się zeszkli, cały czas na niewielkim ogniu. Do zaszklonych warzyw dodaję szpinak, który wcześniej sparzyłam i dobrze odcisnęłam. Większe liście można wcześniej pokroić, a twarde łodyżki usunąć. Odparowuję szpinak na dużym ogniu, następnie dodaję starty żółty ser, gałkę muszkatołową, pieprz i sól. Ostrożnie z solą, bo szpinak łatwo przesolić. Ciasto francuskie rozwałkowuję na bardzo delikatnie omączonej stolnicy i przekrawam na około 20 kwadratów. Na każdy kwadrat wykładam po jednej łyżeczce farszu. Rozkłócam jedno żółtko i zaklejam kwadraty w koperty. Zaklejam jak najmocniej, żeby potem przy pieczeniu ciasto nie rozeszło się. Zamiast kopert można też zakleić ciasto w trójkąty i pomóc sobie widelcem. Teraz czas na posmarowanie pasztecików rozkłóconym żółtkiem i delikatne podziurawienie ich drewnianym patyczkiem, wtedy szybciej się upieką. Z dziurkowaniem oczywiście ostrożnie, żeby nie porozklejać już zaklejonych pasztecików. Paszteciki przekładam na blaszkę z papierem do pieczenia albo wysmarowaną grubą masłem, albo taką silikonową podkładkę. Piekę przez około 15 minut w 220 stopniach Celsjusza. Podaję na ciepło albo na zimno. Życzę smacznego i zapraszam na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów.